Аҕылыы обургу ити уу баһа бардаҕа, күөлүгэр тиийэн үрдүк сыыртан өнөс гына түстэ, арай хаас тиргэҕэ анньан өрө даллаахтыы турар эбит, оччону көрөн баран омуннаах муутаан аҕылыы обургу үөһээ тэстиэҕинэн чохчойо-чохчойо «Һуу! Хаат! Хаат!» диэн өрө эккирээтэ, ыаҕастыын, танастыын сыыр үрдүттэн «Хаат! Хаат!» диэн ыстанан кэбистэ. Ефим Кладкин тохсус кылаас үөрэнээччитэ, кылааһыгар үөрэх хаачыстыбатыгар эппиэтинэстээх. Уол Былатан Ойуунскай хоһооннорун бу курдук ис-иһиттэн астынан өрө көтөҕүллэн туран ааҕар, хас биирдии тылын хамсаныытыгар дьүөрэлээн толорорго кыһаллар. Коррекционнай оскуолаҕа үөрэнээччи ордук ыарырҕатар предметинэн ааҕыы уруоктара буолаллар. Онон ааҕыы үөрүйэхтэрин сайыннарар үлэ бу оскуолаҕа тиһиликтээхтик ыытыллар. Бу үөрэтэрим тухары уолаттары сайыннарар сыалтан эрэл диэн куруһуогу үлэлэтэбин. Бу эрэл куруһуокка биһиги суруйааччылар айымньыларын үөрэтэн, хоһоон ааҕарга үөрэтэн баран биһиги уолаттарбын илдьэ улуустааҕы буоллун, региональнай буоллун, республикатааҕы күрэхтэргэ барытыгар кытыннарабын. Ол иһэ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс Үтэлээбэккэ мүтэлээ. Ача дыраам куруһуок оскуола биир саамай киэн туттуута, тыл саппааһын байытарга, тылы-өһү өйгө тутар дьоҕуру сайыннарарга, болҕомтону олохсутарга, толкуйдуур кыаҕы тэрийэргэ анаммыт дьарыктарга оҕо аймах сөбүлээн сылдьар. Уус-уран айымньыны оҕо сэҥээрэн, ылсан туран аахтаҕына, кини өйүн-санаатын иитэ кэҥиир, үгүһү билэр, ылынар кыаҕа улаатар диэн Александра Николаевна киэн тутта кэпсиир. Куруһуокпун үс программа үөрэтэбин. Кыралары остуоруйа нөҥүө оҕону хайыннарыыга үтүгүннэрэн, хамнатан, музыканы иһитиннэрэн, таҥыннаран диэн оҕо наабыкка киирдэҕинэ, хайдах да гыннаҕына оруолун арыйаатыыр, таҥаһаайын оруолбун өһөп түбэһэр буоллаҕына дьэ кини иннэ оруолун арыйар. Бу курдук оскуола үөрэнээччилэрэ сыл ахсын ситиһиилэрин чиҥэтэн иһэллэр. Бастыҥ ааҕааччы, бастыҥ оруол, ааҕыылар муҥутуур кыайыылаахтара бу барыта дьоҕус оскуола үөрэнээччилэрин дьоһун ситиһиитэ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.